umartang yang mahita. Asiniro hamadihamu, doho dame nasiyan de bata amata, doho nasiran Tuhan Yesus Kristus tugatay. Amin. Oras madihita sa luunang, barita na uli nagabihata ni de bata dihita. Imana tersurat di buku Evangelium Lukas bidusian ayat 22 1 ayat 27 songono mahatani di bata. Las didokma ia anak ni jolmai iko gudang do taonon na bolok konon ni akka panunggane situani malim do siboto surat do ibana dungi pusaon na do jala mulak mangulu do di ari patuluhan. Tusaluhu nama didok ia adong nanaing mayuton aong di suada madirina dituhu ma ari-ari kau pinarsilang na tu ibana laho mayuton aong. Ay agon ho sama nanaing peluahon ho sana. Alay agon ho sa alaniyahu ido na pangudusa. Ayah magunana di jolma nang nasa portibion diomo anggo diago dirina laos mago dising asana olo meida alani aku dot alani akka hataki pelon ni anak ni jol meido ibana dinaro ibana di bagasan hasanapun na di ibana doho na diame rapun akka suru-suruan na badie. Alai tutudo hatako tuhamu adong dodiba na jongjong dison na so tupa mangai habatian sujulo di ida ro harajani di bata idon sahana bihamudo nga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus sada supusukun na masay takas alusata tabudo siuto Kristus manang nahatsit. Siuto Kristus na tutu menjadi pengikut Kristus yang setia. Ado manadok kita. KTP do manang natardiri do manang akan dokumen na asing do pe perlu do anu sakte. Ala narikot si rajumata nunga dihita Kristen na tutu manang holan enak-enak do, manang holan sekedar di KTP saja do. Asana neng dohonon ni Tuhan Yesus do dison patuduhon nama nada natakas patuduhon ngulu songon si huto Kristus sitan. Molo adong nama nuku kita buasa gawe situ Kristus sita. Isi do nama militita. Ngado ulaning gawe dipilitita. Ado alusta. Odo nama baik ikut dihita. Terus marsiajar jalaido na pinasahat ni turpukot tuhita. Dia makadong saha porsyaon di pasaha Tuhan Yesus dosa sitong na ketong-tongan ni sisiani menang tuhita pe gabi halak nanaing si hutok Kristus adong molo taida di si tulu na pinasahat ni Tuhan Yesus Kristus siula honota na perjulin aking yokon manangise nagyo nagyotonaw naga bisisyan na perjuluma didok maswarahud diri napaduahon didok ganuk arima manu silang napatuluhod do dihutom ma ako diamok kadong sa porsyaon sosososoon dang holan sekedar alay ahado siula honota terlumobi mana gabe siuto Kristus sidang molo adong naman nuku kita
Bahasa gabi situ Jesus son molonin na. Ahado alus takamang do taminang. Odo nama benrikot dihita torus marsia aja asalam martaba. Ima pangatwisot ta nakaporsyot ta dingulu ha Kristen. Molo parbinotuan ni purtibiodo. Bah. Ni pinamay bangurado bamulo song gabi sisian manang murid manang gabi. Salah satu muridnya ka guru tunakanya ni adong diigil. Adong patokan-patokan. Alay mulo tidak di buku tahun perlu bahwa di bagasan ngulu na porse dan didok rupane naga bisitu nau ikon na gelar S2 S2 S3 dan gidok rupane ikon nong matua ma jalekon nong dewasa. Nah, gelar dan usia bukan patokan dan bukan jaminan menjadi murid Tuhan Yesus Kristus. Jadi asa taing rupane dia mak. Alai Yesus Kristus lapatan na imana taguari gabi halak Kristen. Mono bahasa nuaing ima nasay didok tuhita gabi salah satu julukan bi bahwa molo didok di secara penghiu Kristus budu tajahai di buku Ulun Apostel bidu 10 ayat 20 nomi ima sejarah gereja manang sejarah Kristen mulai na di Antioquia sesitong na di si teida jele eje kaddo manang ga sirhereheo do molo didok Kristen. Lapatan ni Kristen di si uto Kristus. Alai gabi nuang gabi sada sirhereheo ni gabi ido sada tadok iman manang hapur siaon pengikut Kristus. Gabi sada guar hapur siaon. Hidup benar Tuhan Yesus nakaning nasa nama yutun ibana ikum manaon di hasusan alani kuarneng. Jadi mularong nama dok mengutuk Kristus dan adong bihasusan salah doi. Bapalagi tadi depan gudang medok molo gebiala Kristen, pelagi tuluge sukses naik, enak mamurah gebiak kana pistar kana songon gebiak pejabat ipis salah doi. Anak nuaingon merluba-luba do colma pengpungun aka pengikutna. Manang merluba-luba do nuaing gabi colma pain penggemarna. Bakadak kolan dia ka politik, manang dia ka partai, manang dia ka media sosial ta ini. Alai bui do nang. Tidak dia ka partikianon, nang dia ka huria-huria pi dia ka parsoran. Mabenak ka kelompok-kelompok manang akka pengikut na. Di bayang marupani gabi salah satu na baga-baga ni tama rupani. Asa olo gabi pengikut na ibayang ma baga-baga asa ringgas meragam nanti di soni. Baru ibarupani sehira pumuan manang gabi hira semacam adong pikbek na. Bahkan orang dulu pani asa gurang ruaka pengikuna di bayanakam nahobar nang diaka baga-baga nabui mga leon semangat rupani ima na tidak dipertikan alay anggo trupo to dan tusihi tadi arah diigil doi manakangani gabi pengikut molo borhati tanak kangani sian nanilo ni Tuhan Yesus na tulwi asata tusi molo sian syarat nagabi nang gabi olo hita i manakangani mangulahon menjadi pengikut Kristus songo sito Kristus hita na perjulo tabahas majo ima di soda humadirina ninna
menyangkal diri. Ano lapatan ni, masada diri niyang nipadohan borak ni pangulaw. Maralo turoha hadagingon. Adong arganay ko sikararon ima pengorbanan. Nama sa dingulun berkorba pehita aladong dona tahirim siya dongatan. Letuaw asaw letuho. Alay masodaw diri gari parjuludo dirita. Manula ko ni. Dajuk do. Tabigi hata si sono. Gabi na olo maahu diriku aturon ni. Ape adong lo wasok ko adong pangkat to adong jabatak. Dek kumabirmanian. Dohot ni pasanga mau. Gabi olo maahu. Pamagos statuson. Ay namora doaw. Dek kun dipuji jala di pasanga maniana. Molo so alani. Kami kiri doa na pandapotu datun. Nabui. Songono punganon. Dadawi pun imana sono. Dekon aw manian raja sisuk kuno di punganon. Ala aw do. Jala si paneroy. Gabe parhubas na. Dekon iba nama. Magkubasyang. Gabi ako mamangidumang, dang aw na sala. Dekon iba naman ay marsobat to ako. Dang tatanya kon aw iba na. Bah, ay nunga. Pahat itu mabedan ne. Apatan na? Ada berengot tadi si ima na masura hudiri. Bah, ikut jujur do hita. Didok na masura hudiri ima. Ola ikubui do hita. Dan sarupa. Artinya tu pengen delin diri dah. Manang menahan diri. Masodah diri tu sian. Roha nasere. Mangarajumi duhut. Disudinguruta ima. Wansuni di batado. Boleh terpatu songon padohan ni. Si Yohanes berdiri. Bahkan di ibana dong di bagasan hasere pun naik di batu di mana dong di ibana di Yohanes dulu ayat 75 salah satu masalah diri yang go ibana patut langgada lemorma angguang itu hal nama saudara diri lapatan na ikut berengot tarung masalah diri dan gabi dirita taton colong alai mengarajumi bahasa-bahasa di lipat hadwi. Dan ada kuasotan. Dan ada hebat tarupane. Alanido dipaingot tu hita. Neng mengutu Jesus. Iko pamatirdo. Roha. Daging. Ima. Lapatan ni. Nama sudah diri. Kon patutorudo di bagasan sere niroha do namar pangoloyo. Napaduahon didok dipor sama silang na di ibane harus memikul salib. Silang marlapatad di hamaulon. Manang istilah noang sitaonon alad na mangulahon na sitong. Odo resiko masudah diri untuk tu Kristus. Dan sudi hamaulon manang sitaonon bebe silang. Abu datong sitaonon ala juga na dan bebe silang ini. Alai molo tapasingo dongata dan marhamu baun. Gabe di pahola kita gabe di parwaroa ido na silang. Nataro akan na uliak kana dinggan tatay korak kaya nak dongata ala marisap ala mahuhukan. Apikko gabe di si hatau kita gabi di keluar kon manang gabi dan dipakuling ima silang. Balapatan na kita aberakan dinggan alai si di paburu-buru saya di pararoa. Ima silang. Borak do mengadupi akka icah-icah do akka bora-boreng. Alai nampe borat ido lapatan na. Silang na naing sipor sanot mamorsan silang rikok do hasatia miroha. Hasatia mangulan lo monirhan di Jahuba.
ala iko ngotot tada proses pembentukan na pinatupani Kristus di golutta tung marhide i manakangani sian tahan uji do na mangadupi ima songon na somalain si Petrus moro taring utus silangi bahwa mamorsan lapatan na songon siri asagabi perhiasan na uli ikon jolo dilala jolo ikon dibakar dungi be dari dama sondang na nanang kemurnian na lapatan na songon ini kita makamonakon asa takas do berengot na manuhuk silangi molo manuhuk silangi diikil ima hasatiao kesetiaan mangihutton Kristus diuji jala hataridaan na ditiki mangadupi silangi do mangadupi hansani mangadupi perkioni soldado diuji harus hasatiao na ditiki para porangan hasatiao mamorsa silang perluro imar marpatas ni roha marbengi ni roha marhatawon do marpakirimo songon na jujud ni jami tahun jala tajaha di rombi tu 5 ayat 21 ayat 5 ayat halasod do apor suhuni undrame kita rupanya unang putus asa alay makamonakon akam hamauloni ido na manungug silangi na patulun ihuto Jesus harus mengikut Yesus ano pa ni ido benarok edin sekolah me mengikut Yesus keputusanku mengikut Yesus marlapatan maniru roha doho pabenan ni Yesus songon natay di Rom di Yohanes 10 ayat 34 patit ni baru huli Tuhanmu naing masih orang kamu songon holong roh aku diamu naing songon ni mahamu masih hakolongan lapatan na ido si Yesus asa ulah honot ta naing patruhan holong perluahon iman akan mangulahon holong ni rohain udah ngacol asa holong nasoma perbuat dak holan budat dan holong holan song naseta guare di tonga-tonga ni perdalan mingulutta holong nasai keulahon hima holong sigan upari leonau asa holio puna songoni alai si utun Jesus hima holong na taguare agape ido na taida di Matius 25 ayat 31 ayat 4 lonomi jadi itu tama di si berengota ima holong do songon dalat tamernida bahwa Jesus pe dung dilio kolong na pola mate satia satu apinar silangi ima holong ni rohana lasido nang gabi situ nata songon sihuto Kristus sita asa marhiti i manakanya ni pengajaran ni Jesus di sosoi di hita ima unang dangol-dangol sisilon manang haru na hiul marohata menutut Jesus mengikut Jesus itu benar sebuah keputusan di bagasan panglotan alani dia makadong asaha persiam tung masa takas na kaning turputok kata ni di bata na pengotok kita asa totong asa tao mahita polo mahita songon na nido na nakaring ani ay molo sahala na porsia do hita ikosukno tadorita dala songon tiedo na ikot tapilit olo dita masodaw diri amor sa silang do mangtun ni mana manang portiyodo tayhuton ikon do pilitota na terpai jalamar doa kabisu olo do hita manaon akapar kilo jislon asa dapat pasu-pasu nalui umarga ima olo do hita manada mengenal hidup di bagasan Yesus Kristus. Pilihan kita dalam hal ini akan menentukan kehidupan kita. Tetapi orang percaya akan tetap mengikut Yesus walaupun harus ikut menderita seperti Kristus yang ikut juga menderita. Naing pos rohatan
luason ni Tuhan itu hitam marnida hamulion na jalamadai hapa parani harajon na bisudi perdalanan ni ngudutna. Amin. Maulia temadiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabedi. Amin.